Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы лассы-лассы имҩаԥыргоит аҭҵаарадырра-практикатә конференциақәа. Урҭ здырҳәало арыцхәқәа еснагь еиуеиԥшым. Хәажәкыра 31 рзы имҩаԥгаз ауниверситет 90 шықәсеи аҭоурыхтә факультет 85 шықәсеи рхыҵра иазкын. Астудентцәа иахьатәи аамҭазы еиҳа актуалра змоу атемақәа ишрызҿлымҳау убарҭан урҭ зызкыз рыла. Иаагозар, Гаагтәи асанкциа аҳәынҭқарра адәныҟатәи аполитикатә инструмент аҳасабала захьӡыз атемала ажәахә азлырхиеит ахәбатәи акурс астудентка Валериа Рышԥҳа. Зураб Анчабаӡе иԥсҭазаареи илшамҭақәеи, аԥсуа диаспора Ҭырқәтәыла, Урыстәылеи Китаи астратегиатә реиҩызара уҳәа реиԥш иҟаз атемақәа ирзааҭгылан. Астудентцәа ирыман алшара рхала атемақәа ралԥшаара. Уи еиҳагьы ражәахәқәа рызырхиаразы аҭакԥхықәра рыднаҵон ҳәа азгәеиҭеит аҭоурыхтә факультет аҭоурыхи аетнологиеи археологиеи ркафедра адоцент, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Виктор Аҩӡба. Астудентцәеи аҵарауаа аҿарацәеи злахәу арҭ, дара ажәахәқәа иҟарҵогьы иалырхуа, хымԥада, дара зҿлымҳара змоуп. Уи ара еиуеиԥшым ажәахәқәа ыҟоуп, археологиа изку, аетнографиа изку, хаҭала иара Аԥсны аҭоурых, ишыжәбо еиԥш, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьа астудентцәа урҭ абри аполитика иазку, иахьа ишыжәбо еиԥш аҭагылазаашьа шыҟоу еиԥш, абри дара ишхынӡарылшо иҭҵааныгьы ажәахәқәа ҟарҵоит. Хымԥада, атема аналырхуа, уи дара анапхгаҩцәа рымоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашьақәгылашьа аҭоурых дазааҭгылеит лажәахә аҿы ахԥатәи акурс астудентка Алина Ҭаниаԥҳа. Асовет мчра ашьақәыргылара аамышьҭахьоуп иналагаз Аԥсны аҭоурых аҭҵаара, аха уи аамҭазы иҳамамызт апрофессионалтә ҭоурыхҭҵааҩцәа. Уи аҭҵаара рнапы дыркит апублицистцәа Гәлиа, Шхацава, Басариа. Аполитикатә репрессиақәа рышықәсақәа раан Симон Басариеи Ашхацавеи ашьра рықәҵан. Ашхацава иусумҭа «Пути развития абхазской истории» ҳәа изышьҭоу даараӡа ахә ҳаракны ишьоуп анаукаҿы. Уаҟа автор иааирԥшуеит Аԥсны аҭоурых ажәытә аамҭа инаркны аҿатә аамҭа аҟынӡа. Аҭоурыхтә факультет аҭоурыхи аетнологиеи археологиеи ркафедра адоцент, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Виктор Аҩӡба иазгәеиҭеит аҭҵаарадырратә практикатә конференциақәа астудентцәа ралахәхара шаҭаху, избанзар, ирацәоуп иахьа уажәраанӡагьы ҳҭоурых иазкны иҭҵаам атемақәа, иҳәеит Виктор Аҩӡба. Астудентцәа аҭҵаарадыррагьы рнапы алаказароуп, избан акәзар, Аԥсны аҭоурых иҭҵаау ыҟоуп, аха иҵегь аԥхьаҟа аус дуқәа рацәаны ишьҭоуп. Убри аҭҵаарадырра иаҳа изылшо, агәаҳәара змоу акгьы алаҳкаауеит, аҩышьа раԥхьа иргыланы, аусушьа, аҭҵаара аганахьала, архивтә материалқәа роума, алитература, аҭҵаарадырра, алитература аус адулашьагьы зегьы убри иахьа раԥхьатәи аԥышәазы иҟоуп ара, знык, ҩынтә иқәгылахьоу, аха иахьадагьы иқәымгылацгьы ыҟоуп, аԥышәа еимырдоит, убас абри аҩыза ахықәкы ҳаԥхьа иқәгылоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аԥхьаҟагьы ирыццахоит ҳҳәынҭқарраҿы акрызҵазкуа арыцхәқәеи ахҭысқәеи ирызкны аконференциақәа рымҩаԥгара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.